time i ddyn nawr a pigo nhw fewn. Gerard o Rowni waith. Rowni waith a pigo nhw fewn. Yeah. Felly ti'n rhy hir yna. Forti, Ie. Yn forti mae'r tynnu mewn gynta. Oce, ti eisiau? Lle mae'r un o'r numbers, da ni yn y catw. Yna gynnau yma. O, mae gen ti yna. Ei torri, dwi'n meddwl. So ni ddechrau, fel sy'n abod o fwy. Aled o Sir Fôn. Ni'n meddwl. Yn bwysig yn ei wneud, dwi'n meddwl, yn Gymru. Ynddi. Wel, yma ni'n ymuno nôl efo dosbarth ar Heffrod allan o darw glas Brydeinig ac oedd yn dosbarth cryfa'r bore a gweud y gwir war y teg ac wyt ti'n nabod William Raif Saint cricieth efo fi fan hyn yn rhoi y manylion perffaith i chi a mae'r Sir Fôn ar y brig fan hyn ydy? Yndi, Aled ar y brig y fama. Yr Heifer wedi cael ei magu gyn David Lewis pen twyn, dwi'n meddwl. O! A di cael ei prynu yn Rhythyn, yn y sioe Pendentos yn Gwanwyn. A mae dda bod y sioe yna wedi dod yn dydyn. Yndi, mae, chwarae teg, yndi. Mae Cheiniog ac ati, mae'n rhai da. Yndi. A David chwarae teg o mwy adnabyddol i bawb efo rhywun, yndi David Lewis. Yndi, troi gwertheg da. Oedd y Heifer nath ennill y clas lim pyr di magu gyn David, gyn Dave Thomas oedd. Wel, mae gyda ni... Mae gyda ni nes ymlaen yn y sioe yn... O, yndi, chwarae teg. I ti cael nhw'n cynio, dwi'n dweud. Ie. O da, mae wedi wneud, mae wedi tynnu nhw fewn, a bod yn reit handi i wneud o'r deg. Yndi. A ti'n bod, mae'r arian, mae'r gwartheg, mae'n gostio'n aml iawn i'r boes. Mae gofyd, pyd o methu cam o bosfoni'r, yna di? Na di, mae'r ymroddiad maen nhw reid i fewn, dim jyst i ddod ar anifel yn aml iawn, maen nhw wedi magu'r fam, a mae o, yna blynyddoedd te oedd o, oes. Wel, mae'n go dda, David wedi cael 2 heffer bore yma yn y limos, ynddi? Allwn ni gael un bach newydd. Wel, dyma ni te. Y dyfarniad wedi wneud. A mae'r wobr gyntaf mynd i Sir Fôn. Yndi, i Aled Roberts, yndi. A'r fel yn deud yna'r Heifer wedi cael ei magu gyn David Lewis. Lawr yn... A wedi cael ei prynu yn sioe potensial Rhythyn yn y Gwanwyn. Mae'n dda o'r teg, mae'r sioe yna wedi bod gymaint o gyffeiliad wan i'r gystadleuaeth. Yndi, maen nhw'n dyn. Ac wyt ti'n gweud, fodd ydi breidio ar un yllid yn y Heffrod, y lims bore yma fyd? Ie, yn y clas lim pyr fyd, ie, gyn Dave Thomas. O, na, o'r teg. Nawr te, maen nhw wedi tynnu nhw fewn ac chi'n ei gweld y dyfarniad. Mi ymunwn ni nôl, mynd ychydig gyda'r hein eto. Y gwerthau glas.